Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo, Doctor Rachel Gaki Nyamai nĩwanengane masaa 24 kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa ũmwe wa aĩthi ma ngamĩle ũla ũnavithũkĩie na kũtonya mwene nthĩ ũmwe kuma wadinĩ ya Mũtha na kavyũ wa kwambĩlĩĩlya wa kyumwanĩ kĩĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo avikĩte sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Level 4 kwona mũwau ũũ kwa ĩsyĩtwa Mũliungi Nzumbi. Kaki nĩwaweta kana mwene ngamĩle ĩsu nĩwĩsĩkĩe na mũĩthi wake nĩwe ũtwaĩĩsye kĩko kĩĩ vala wenda maovisa ma ũsesei kauntinĩ ya Kitui kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli kwa mĩtũkĩ na kwĩkĩa mũĩthi ũsu mbĩnĩ na ikomanw'a na mĩao. Octobius. Ĩtina wa mũndũũme ũũ wa ũkũũ wa myaka 53 kuma kĩsionĩ kya Ngaanĩ, wadi ya Mũtha, kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Ĩtheo, kaunti ya Kitui, kwĩthĩwa anatonyiwe na kavyũ nĩ mũndũ ũkwĩsilĩlw'a nĩ mũĩthi wa ngamĩle na atiwa na maũmĩsye manene, yu mũyumbe wa kĩsio kĩu, mũwandu Doctor Rachel Gaki Nyamai, nĩwanengane masaa 24 kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mwĩsilĩlw'a ũsu ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kĩĩ kwĩ wa kwambĩlĩĩlya wa kyumwa kĩĩ na aĩa mũumbĩnĩ. Pata mmoja wetu ambaye ametoka area ya Mutha, ambaye amedungwa na kisu. Na amedungwa na mtu ambaye anajulikana, ambaye ngamia zake zinajulikana. Ngamia hizo ni za mtu anajiita Kasim. Kwa hivyo, kwa sababu OCS wa Mutomo, wewe unajua Kasim, wewe unajua mtu aliyekuwa analisha hizo ngamia, na unajua ni nani aliyedunga Mister Nzumbi. Kwa hivyo leo, kabla ya siku ijaisha, tunataka kusikia huyo mtu akiwa ameshikwa. Aineena na aandĩki ma maũvoo avikĩte sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Level 4 nĩ kana kwona mũwau ũsu kwa ĩsyĩtwa Mũliungi Nzumbi, ũla ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũsu. Mũwandu Kaki aweta mwene ngamĩle isu nĩwĩsĩkĩe nĩwe ũnatwaĩĩsye kĩko kĩu kya kĩnyamũ, nĩ vala wenda maovisa ma ũsesei kauntinĩ ĩsu ya Kitui matongoew'e nĩ County Commissioner Kipchumba Ruto matwaĩĩsye ũkunĩkĩli kwa mĩtũkĩ na kwĩkĩa mbĩnĩ mũĩthi ũsu wa ngamĩle akomanw'e na mĩao. Tunataka kuambia County Commissioner, mahali pale huyo Kasim ako, anafaa kutuonyesha nani alikuwa anatumia zake. Huyo mfanyikazi wa Kasim ndiye ambaye alidunga Mister Nzumbi ambaye ako hapa. Alimdunga na kisu na akaacha hiyo kisu ndani ya mwili wake. Yeye, kulingana na yeye, alikuwa ameona amemuua. Na kutoka hapo, huyu Nzumbi akijaribu kujisaidia, ndio akasikia watu hapo wanakuja, akatoroka. Huyu ni mtu anajulikana, Kasim anajulikana. Hatujui kama yeye ndio mwenye ngamia ama kuna bwenyenye mkubwa ambaye ni mkubwa wa Kasim. Ene nthĩ isionĩ kauta kauntinĩ ya Kitui, na mũno ala matũĩte vakuvĩ na mũvaka wa Kitui na Tana River, o ũndũ ũmwe na kaunti ya Garissa, methĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa mainyamaaw'a nĩ ngamĩle ii, o na kũvikĩĩa Akamba aingĩ makoawa vala yu Kaki wamenda andũ onthe ala mena ngamĩle syoo mũthanganĩ wa Kitui kya Ĩtheo maivetange kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nataka kuomba watu wote, hata kama mtu ni mkubwa namna gani na ako na ngamia ambazo ziko hapo, atoe hizo ngamia, kwa sababu hizo ngamia zinatuletea mambo ya insecurity katika South Kitui Game Reserve, na sana sana katika area ya Mutha Ward na Kitui South na katika Kenya yote, kwa sababu hapo ndipo mahali watu wanajipanga, ndio wanajitokeza, wanaenda kupiga mali ile kubwa katika nchi ya Kenya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Octobius Mbithi.